the needs of the Sirite. Okay, so that's why we all come here to say congratulations, and we hope our pray to the God or your family will be happy. Okay, jadi songoni manang di parumen nami, molope songonon rohami sian na tua-tua mana pe simatua muna nadong di Batamon. Selamat berbahagia mah di Hamunana dua. Ate. Tangyang kami molope mulak kamu tu India. Unang lupa kamu marningot hami akana di Batamon. Terlemu mah di naborum na sian karimun. Ate. Jadi di Hamuna inanguda dot amanguda dot keluarga besar narosyak karimun. Omahami siya dong at tubo na dong di Batamon, boru bereni sirait. Malusong ano pwede harorone pungata, lasma rohamona. Ate, alay sada do pangiduak ko di haunang uda. Alana amanguda opo salomo do na makalujayon ulaonon. Mulai sa namamuka sa tu na mangujungi. Dengan bayan inang uda tu amanguda ka. Ima, unang lupa. Dengan bayan inang uda tu amangudaku Opo salom. Alana ibana do nagabe ama di son, jala ibana do nagabe manggarar sudah ada muna di Batamon. Marhite-hite ya nyon yana kotaon. Ima pesa syak kami, alahami syak tonga-tonga ni pungwad do haminaro. Jadi molo tung songo dia penon de pasa rohanami, ulilasma rohani keluarga. Ima pesan nami tu inang uda do keluarga te. So tung saya ulah non ilu bahu kamu amang udako opo salomo do inang uda ate ima pesan nami gomos do honokku hatakko tu amona unang ipabiar hamu amang uda nami dison ate alana sebagai penasehat do amang uda di pungan nami jadi harga do benota harga do tong benon nami ima pesan nami horos ma do ngadi jakoko inang uda neon maimon naikon mar anak nina boru jadi sangat mai dihoi, tabah mai bilang-bilang diho. Tangyang kami, toktong ma, Tuhan ini masu-masu, gajang umur, dilian ditabay hasihat totong dia manguda. Ate, jadi bangga maho sonari, ngawang anakmu di India. Ate, ngawang anakmu tong India, ido si bangga honommo. Jadi hami pesirai nari Batamon bangga do, berarti ngawang marka sirai taduan di India. Ima bangga nami. Jadi sialani sahak matangyakta tu debata di pasu-pasu tua ma hamunana dua. Songone manang di keluarga ni tulang nami shopping. Di sororo hami tu ima siap tonga-tonga ni pungan nami. Pasahaton songo parbeni holong nami. Tulang molo songo dia benon tarpasahat ni pungata. Ulias marohani alak tulang. Songone manang dia mangudakku. Amanguda dot inanguda opus salomo. Di sororo siap tonga-tonga ni pungata marhite-hite gokor do jojo ni amang uda. Jadi tangyang ngono be pasahaton nami di halo jomon udah pos marwaham Tuhani mabaloson saluhna. Jadi si tangyang mahita lam tu sehat nama amang uda do inang uda. Songoni nang di keluarga besar. Ate. Jadi songoni man abu tarpasahat kami songon hatanami asa saat solu saat matu betian sahatan no di pasahat kami aka parbuani holong nasak kami saat mahita tu panggabian saat matu parhorasan songonima saat nihata parmusik nami alana pasat tongkolong mah parbuani holong mahame tu anak dohot parumen nami badamang mah hob naho bartusi sirait na buluni badam